Nibii lɛ ni yaa nɔ lɛ ekomɛi, amɛhe yɛ mli. Oblantai ekomɛi kɛ gbɔi yafeɔ ekome, kɛ ayana shikpɔŋ yɛ Cantonments lɛ, ni akɛ gbɔi baafee ekome, ni abaaya Lands Commission, ni ekomɛi ni abaa forge document ni akɛha gbɔ. Kɛ amɛfee eta kɛkɛ, nakai mɛi nɔŋŋ etee ewie yɛ maŋ mli akɛ majiatsɛmɛi ji. No hewɔ nibii ekomɛi ejɛ wɔ. Ejɛ wɔ. Awie wɔ ŋshɔ naa. Be mli ni naagba ba ni REGSEC kɛ amɛnine fɔ̃ nɔ. Be kukuoo mli shika ni atsɔɔ wɔ, wɔ fɛɛ wɔhe jɔ akɛ, ei, La amɛgbeɔ La amɛ nɛkɛ. La mɛi ni wɔŋkwɛ wɔnii anɔ, nɔ ko nɔ ko baaa, amralo bɛ bakwɛ nɔ, be kukuoo mli nɔ naa nɛ. Wɔŋgbe wɔhe, no hewɔ ejɛɛɛ mɔ ko mɔ ko he, ejɛ wɔ diɛŋtsɛ. Kɛ wɔtsake wɔsu, nɔ ni akɛɔ akɛ shika aba, ni akɛtsu nii, kɛ wɔ maŋbii lɛ wɔtsake wɔsu, wɔbaana nakai shika ni akɛtsu nii. Wɔyɛ nɔ ko yɛ La ni atsɛɔ lɛ LADEF. Eyɛ trust gbɛjianɔtoo. Ŋshɔ naa, MOU ni afee lɛ, development fund nɔ yɛ mli. Afii abɔ nɛɛ eko eko bako. Jeee wɔ majiatsɛmɛi wɔta jɛi, jeee MCE ta jɛi, La maŋbii ta jɛi. La oblahii ekomɛi yɛ biɛ nɛɛ ni awieɔ nɛɛ. Bɔ ni wieɔ nɛɛ kɛ awie eta, kɛ amɛtee kɛkɛ, amɛto kɛshwie wɔnɔ, amɛmiijɛ wɔ. Nyɛjwaa La. Nyɛjwaa La, no hewɔ nyɛtsakea nyɛsu. Koni nɔ ni sa ni ana, wɔyɛ development fund. Mɛni hewɔ 2000 acres yɛ Tsado. Shikpɔŋ fɛɛ ta. Hei ni sa ni akɛfee school kɛ nibii anaaa. Nɔ ni sa ni ejɛ mli ni akɛfee LADEF. LADEF lɛ, La Development and mɛni, Education Fund. Ni sa ni akɛfee anaaa eko eko. Ni kɛ ate shi lɛ, ashwa majiatsɛmɛi. Sa ni ashwa wɔ moŋ, shi jeee wɔ pɛ. Lamɛi yata naa, ni Lamɛi ni yata naa, amɛji mɛi ni sa ni amu. Akɛ shi shikpɔŋ 2000 acres eta. LADEF lɛ ni sa ni ejɛ mli ŋgbɛ yɔɔ. Ŋshɔ naa mɛi ni etee. Development fund percentage ni sa ni ajie lɛ, afii abɔ nɛɛ fɛɛ ŋgbɛ yɔɔ. Wɔ Lamɛi, nyɛtea shi koni nyɛbia nii. Wɔbaafã naji yɛ enɛɛmɛi fɛɛ ahe. Wɔbaakpa maŋbii afai ni akɛ gbɛjianɔtoo kɛ maŋ he suɔmɔ atsu nii. Oblahii lɛ, wɔkɛɛ akɛ nyɛkaye nii, shi atsɔ gbɛjianɔtoo nɔ. Kɛ nɔ ko otsu otsu lɛ, ato gbɛjianɔ, nɔ ni ko otsu yɛ nɔ ni ji maŋ nɔ mli. Shi kaaŋɔ ni okome okɔ, ni kɛkɛ obaatsɔ gbɛ fɔŋ nɔ yɛ court, ni kɛ atuɔ ni akɛkudɔ bo lɛ, ni okɔ nii lɛ tamɔ bo nɔ. Agbɛnɛ wɔ majiatsɛmɛi, wɔtaaa shi nakai dɔŋŋ.